Assalamualaikum. Mak. Mak. Assalamualaikum. Salam. Siapo tu? Apo carito kan? Iton, Mak, Tega dicokak dek urang di bawah. Dicokak urang bak apo lo? Nah, dicokak dek urang, keroyok dek urang. Tu bak apo kini dek eh? Lah badarah. Eh, lah. Teja si anak Fauzi tu dak? Iyo. Andak minjang ni, si Nek Lis potang dak? Iyo tu, itu. Eh, lambek ko jo. Kini baliak lah kan ka rumah lu. Ha, bek ko mamak coliak ka rumah si Teja deh. Elok-elok baliak deh. Jadi, Mak. Ha. Jadi, Mak. Iyo, elok-elok. Kadang mudo-mudo babagi ko jo, ari lah malam. Pak deh, tuo lah pikun, pintu dak tatutuik. Asuak maliang deh. Apo kaba deh, tanyo akan-akan. Iyo, tanyo yo dak anak mudo-mudo eh. Bagi-bagi ko jo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo, ditangani dek preman apo tadi? Iyo, Mak. Duduak dulu, Mak. Onde. Ko yo agak parah untuak, dak sakik bana, Jak? Lumayan, Mak. Kok buliah tahu, Mak, apa Teja dak baliak? Dari waktu nenek maninggal, Mak, sampai sakarang, dak diangkek-angkek telepon Teja, Mak. Mungkin apa sibuk di kota mungkin, nah. Mungkin banyak kojo, mungkin, nah. Yo, bisuak kito ulang telepon, nah. Nan kini itu je lah. Teja dek sorang di rumah ko, eh. Di rumah amak lah samalam kini. Bilo baliak apa bisuak, baliak lah jo apa. Kini